Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ignatius Bayu Sedenugraha, berasal dari mahasiswa Universitas Muhammadiyah Purworejo, semester 3 Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Alamat yaitu Desa Jenalor, Kecamatan Purwodadi, Kabupaten Purworejo. Status yaitu mahasiswa. Pendidikan terakhir yaitu SD Negeri Jenalor, yang kedua SMP Negeri 26 Purworejo, SMA Negeri 9 Purworejo, dan Universitas Muhammadiyah Purworejo. Perkenankan, pada hari ini saya menyampaikan beberapa materi, yaitu pertimbangkan penggolongan hewan berdasarkan jenis makanan. Yang dapat kita lihat pada kesempatan ini, mempersembahkan audio visual tentang penggolongan hewan berdasarkan jenis makanannya. Silakan. Yang pertama, penggolongan jenis hewan berdasarkan jenis makanannya yaitu hewan herbivora. Apa itu pengertian hewan herbivora? Hewan herbivora adalah hewan yaitu hewan pemakan rumput atau tumbuh-tumbuhan. Hewan herbivora contohnya yaitu hewan sapi, hewan kambing, dan hewan kelinci. Hewan herbivora memiliki beberapa ciri khusus, yaitu terdapat ada 4 ciri-ciri khusus, yaitu pertama adalah hewan tersebut memiliki usus panjang. Yang kedua adalah mempunyai gigi seri. Yang ketiga adalah mempunyai perut yang besar. Yang keempat adalah mempunyai gigi geraham. Mari kita saksikan video berikut ini, yaitu cuplikan dari beberapa contoh hewan herbivora yang ada di alam sekitar kita. Jenis penggolongan hewan yang kedua yaitu hewan karnivora. Apa itu pengertian hewan karnivora? Hewan karnivora adalah sejenis hewan pemakan daging atau hewan lain. Hewan karnivora terdapat beberapa contoh, yaitu hewan anjing, harimau, dan singa. Hewan karnivora memiliki beberapa ciri khusus, yaitu memiliki gigi yang tajam. Yang kedua, hewan tersebut memiliki rahang kuat.
Yang ketiga, hewan tersebut memiliki cakar tajam. Yang terakhir, memiliki taring yang kuat. Beberapa contoh video berikut ini dari cuplikan contoh-contoh hewan karnivora di alam sekitar kita. Jenis hewan yang terakhir pada alam sekitar kita yaitu hewan omnivora. Apa itu hewan omnivora? Hewan omnivora adalah hewan pemakan segalanya, baik itu memakan tumbuhan maupun makan daging. Contoh hewan omnivora pada alam sekitar kita yaitu pertama adalah babi hutan, yang kedua musang, yang ketiga tikus. Pada hewan omnivora ini tidak memiliki ciri-ciri khusus pada hewan tersebut. Lebih jelasnya, mari kita lihat video cuplikan tentang contoh-contoh hewan omnivora di alam sekitar kita. Dapat kita simpulkan, pembelajaran pada hari ini melalui media pembelajaran pendidikan IPA audio visual mengenai penggolongan jenis hewan berdasarkan makanannya, dapat kita simpulkan bahwa hewan di alam sekitar kita terdapat 3 jenis penggolongan hewan berdasarkan jenis makanannya, yaitu pertama adalah hewan herbivora, yaitu hewan pemakan tumbuhan atau
yang contohnya berupa hewan sapi, kambing, dan kelinci. Dan yang kedua adalah hewan karnivora, yaitu hewan pemakan daging, yaitu contohnya hewan anjing, harimau, dan singa. Dan yang ketiga adalah hewan omnivora atau yang disebut dengan hewan pemakan segalanya, baik itu pemakan tumbuhan maupun hewan pemakan daging, yaitu contohnya berupa hewan babi hutan, musang, dan tikus. Itu yang dapat saya sampaikan melalui media pembelajaran audio visual pada hari ini. Jika terdapat kata-kata yang salah yang tidak berkenan di hati, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.